ようこそジェッダストリートサーキットへ。今日のレースがエキサイティングなものになるよう願いましょう。サウジアラビアグランプリの開幕です。ここは F1 カレンダーの中でも新しく期待されているサーキットです。多くのストリートサーキットと同様にドライバーに技術的なチャレンジを求めるのは間違いありません。攻略が難しい複数のコーナーに加えて、この暑さはタイヤマネジメントに大きな影響を与えるはずです。今日一緒に解説してくださるこの方をご紹介いたしましょう。豊富な知識と経験を持つアンソニー・デイビッドソン選手です。ルイス・ハミルトンについてお聞かせください。ポールポジション獲得ラップは実に見事でしたが、第1コーナーでリードを維持することはできるでしょうか。スタートに強いドライバーが周りにたくさんいますよね。それから誰がタイヤをちょうどいい温度に持ってくることができるのかということですね。フォーメーションラップを最大限利用してタイヤを温めるのが大事です。冷えたラバーですとターン1でワイド気味に滑ってしまいます。ではレース前にドライバーのグリッド順を確認しましょう。昨日の予選で最速ラップを刻んだルイス・ハミルトンがポールポジション、横に並ぶのはマックス・フェルスタッペン。残りのグリッドも見ていくことにしましょう。ペレス、ボッタス、ランド・ノリス、リカルド、ルクレール、サインツ、ガスリー、そしてフェルナンド・アロンソ、角田、オコン、セバスチャン・ベッテル、ストロール、ライコネン、ジョビナッツィ、ジョージ・ラッセル、そしてニコラス・ラティフィ、ミック・シューマッハ、そしてニキータ・マゼピン。さてそれではコースに目を向けてみましょう。Is good, but we need to learn the gears, so go into each one when you can. We're going to need some work on the brakes, so put some energy into them and warm the tyres as well, please. No rainfall expected today. We think it will stay dry. The rest of the grid is forming up. Be patient and watch for the lights.
believe you're in P5. Bottas is ahead of you. The gap is less than a second. Ricciardo is behind you. Pit window opens in 5 laps time. 5 laps, 13 laps to go. No need to worry about tyre condition for now. Everything's looking good. Tyre condition is still looking good. We can now use DRS. DRS now available. Green flag. We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
wing. It'll need replacing if it takes too much damage. No need to worry about tyre condition for now. Everything's looking good. Okay, good work. Great pass. We want to pit this lap, so push now. Release. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound. You have P13, P13. Russell's just ahead. Push for the position. They're on old softs. Latifi is behind you. The gap behind us is 20.6 seconds. They're on old softs. The gap to the leader is 6.7 seconds. That was our last stop. No more scheduled pit stops. 7 laps to go.
is coming in for his stop. P7 now. P7. Ocon is ahead of you. The gap to the car ahead is 3.5 seconds. They're on old softs. Bottas behind. Less than a second separate you. They're on fresh mediums. Our gap to first place is 19.5 seconds. Pit strategy complete. See these tyres through to the end now. 6 laps to go. We have 5 laps of fuel remaining. Bottas is behind you. The gap is less than a second. They're on fresh mediums. Be careful with the front wing. You've taken some minor damage. Tyre condition is still looking good. Okay, we've lost a position. That's us down a place. Bottas behind. They're on fresh mediums. Their tyres are 1 lap old. The time last lap was a 1:33.5. There's 3 laps of fuel remaining. You have P3, P3. Hamilton ahead. Gap to car in front is 3.2 seconds. They're on fresh mediums. Bottas is behind you. Less than a second separate you. They're on fresh mediums. Okay, gap to leader, 8.3 seconds. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound. 4 laps remaining.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving. We're in P4. Bottas ahead. Okay, gap ahead is 5.6 seconds. They're on fresh mediums. Norris is behind you. The gap to the car behind is 5.1 seconds. They're on fresh mediums. The distance to the leader is 14.2 seconds. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Just 3 laps to go now. 3 laps. We've only got 2 laps of fuel left. Gasly behind. Our gap behind is 4.7 seconds. They're on old mediums. Their tyres are 3 laps old. The time last lap was a 1 minute 34.1. Okay, the gap behind is 4.3 seconds. Damage to your front wing, damage to your front wing. Suggest we box to change it. This is your final lap of the race. Been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now. Race over. Take care of the car on the way in.
ミルトン・キーンズに拠点を置くレッドブルが圧巻の走りで優勝。教えてください、これほどの圧倒的な勝利になったのはなぜでしょうか。今回のコースではドライバーの信頼性がずば抜けていましたね。白熱した場面でも冷静さを維持できていたため、他のドライバーのミスにつけ込み順位を上げられるチャンスを確実につかめました。簡単にトップに立ちましたね。本日はレッドブルが首位をめぐって激しい戦いを繰り広げましたが、その成果が実った形です。彼らの努力を考えれば今回の勝利は喜ばしいですね。マックス・フェルスタッペンがランキングトップに立ちました。さあ聞かせてください。今日のドライバー・オブ・ザ・デーには誰を推しますか。今日のマックス・フェルスタッペンは何の苦もなく他のドライバーを簡単に抜き去っていたように見えました。もちろん僕が選ぶのは彼です。今回のウィークエンドはこれで終了です。ご覧いただいてありがとうございました。また来週お会いしましょう。